Lys Daniel. Fynd, ta sé tecu. Daniel is stór, ceach ei bhil chuir be ché túid bhch. Oh, go máhar. Tá sé jazz fearráis. Well, tá tú brenn a bhád níos fear aniu den. Tá mai tíocht am hen. Tá sé níos múna seo fáil rélamsa. Leúna dé stór, leúna dé. Wel, na bheargan gáil steach tí steán ucht. Tás go lá bhúla ceirtacha. Ní sé Daniel na bí chaníimií ar faoin árasan. Chláán me héns Caitrína, níana ó túháine. Tá mé áí chiip. Agus Daniel, dá go me súpsa bhruideit má fergus, óla túháin na bheitúleta. Tá brón ar minis tar chuir me neir sin badar arí. Ní chuir tú badar a bhearne Daniel, ní chuiríra. Ní chuir tú Bháil. Pacha mu Daniel is neannach an winter mai bhean, sta mu éis go dín siúpa. Gur míle maithí bert. Fáil tíúta Daniel. Agus Daniel breanna má fernis, túús tú bhaid bhacha te nach dúris, tó go roiéistó. So, an bheirt an rúnach na chuir sin gohéintach. Ach tusan tí i rúní. Ní cumórta sé Janet. Le tá tusa dú an bhairt go chumá. Níl mé géirí é dhéanú. Tá tusan os fiorgaide. Níl me a géirí é dhéanú ach mas gá é chun dead a hábháil, Jenny me é. Ar bhaile siúd. Ní chredim nach naíonn tú ar an gcuí chéine. Níaríam sa sin. Tá sé do chreite cé go lelasachas atá tú faoi seo. Má go mé man bhfuil có chéintachas atá tú hain. Sláán is Susie. Mis sé go bháile. Janet, fan second amháin. Tá 5 eile an. An éis Daniel, tásúla am go maith tú compórta go leor. Pe me tá. Well, tá an pápéir an sin agus leabhar agus má bhíon ruderbéigh testal, ní gága teach líoch, okay? Tá choirt agam minis. Wel, fog mae diolch cyn siogat, Daniel. Gur maithad, ní féidir le mór an áil fearir. Tá fáte orm go gaith mis bheith gimucht, tá eitiil tá mar báil beag. Feic mé hú sláán. Oké, wel, ní bhag am hen bheith gymach am aici an na reis gyda fic. Caitrína, númad amháin sa linne motto. Se? Bhí me súgan a garam. Wel, más féidir am, Daniel. Well, is léarnach mé mis a sé gobar go cean písa. Agus caiime duine cinn seo le air a hús gan stáisiún radio. Gdí go deocha láras a reis ar anchaid. Wel, tá me cíd go georg mé láras a reis. Well, ráitis nó bhaitis. Bhí me súil gomeach tusa sásta cáúlim. Ní frustan éon eile. Tá róir táhach, sníl an taí aige. Tás agam níos gur gar an mhór seach, bha cúidú i gceistar ná. Wel, cínte, fe'n brásás da dhéana. Go sealdach an échaí. Nu go mai tú héin agus láras bhar seanlíim ríist. Gur míle maith, Caitrína. Tá me anmhaocht iad. Ag sú le páiste. Ní bheith mén an dul faoi scín. Fech sé roch chuntúirteach den lenah. Tá tusa doch réite. Cén chuí? Tú hain agus go bréaga. Ní breag é an lá hena for mé mach é. Tráthú golóir. Níor fleanál mé i seo, Janet. Nó ní éach sé ebrúach níos fárguid. Dá mar rud é garfleanol. Ní chreidim go gapáid sin fiú. Well, an ordeirnach ar hála sé. Chuig tú go lúndan le fáil régleis. Bhí mé sé bliana 10 díis. Bin é an rud bedeacra a rinne mé riamh. Ní raibh tú a bhád é teach as mas bú mo chuoine. Cén chuí sa deall a mechas adsa? Rinne me é, agus tá sé a chuirsteach arm ó hin, agus níl me an tada a dhéanamh faoi. Níaríonn sé sin tada. Níl mé sé dul faoi scíon ar bhaile dad. Agus sin é bhfuil faoi. Ní higann tú, Janet. Do bhéit an cúna thuirt cho, dhéan hinné. Ach ní féidir le. Ní léon rá an. Tá sláinte dad a bra airtsa. Caithí sa dúháin a thuirt cho. Wel, mac a rinne é nach á. Níon seo go trína táda gom. Wel, sinna taráiteach, ní am go dhéanamh méidsin. Cé eile? Dá bheith an chuir an sé Daniel an seata se caite agus an farbhat chutín. Má don sa héin cai se gneáil na Daniel rúda cinnte. Tean bhirt sin bháid siar le chéile. Má tá hain. Tá me céinte nach é Daniel is cúis leis. Cai me léach a car an ospidal go bheici me cén chuí bhfuil sé. Sna ráin se mach an maidin. sé takeíach? Tá. Oké, fanir is go me. Bach am go an nún chuige.
Más le. Fen fiúhéid. Tá nach duine be heile é a chéana. A Jason ní creidteach é chustruchas atá mé ó Jimmy Jack. Choíre, ní bhína chuir an céistart, a meach éonrá éile. Ach ní mé fanna tartahád. Brenne, éon chúna bheith feú ná na hórscomistín seo. Bé mé héanagus Jack anmhaíoh tíad. Agus nuair caiisteach ní chuir mé brúar bíart. Más le. Ok, ach tá riire. Níl sé gestan bheith fanna tartahád eile. Pauline, tar isteach. Daniel, tá brónar, tásúla nach go mé creisteachart. Níl ná builart. Tá míle fáisiút. An bhfuil tú cear go leir. Á, mar me coppla áile. Cén sort duine a dhéanacha le héit rud? Tá sé falling sé héin leid bocht. Tá sé tínastaí. Ach Daniel, donsa séú. Níor hiic sé cead a bhí siúlaige. Ní sé bhád ó cáiliú athragus. Tugann sé tamil ar a ghoine teachta asrúdí mar sin. Bhí an tálaat ná Maria fú. Tá sagam, ach tá me cinnte nach sin a bhí geisteige. Cahar cáir le daine an os mac. Bína goid feiban a héna chulaganna. Cura me síos citar. Ja, wat heb je heb goed laatje met de crack altijd. Ach, ní hiigi mé ar chorbe. Bhí me dead sound a chas bharm sé. En wat níl in is hoor. Ach, dá bheith an seach a bhí ar éan ar chas mis leis. Agus sé héanana léir ná char. Ja, ní nog gá bille orchar mar een méidir dien hikke. Tá samach mar sin hain. Seo, til a caffi. No. Róise. No, die vaker had. Dus gewoon gaan laten gaan op het hem. Fek wat van een ship. Slá. Rianna, níl is samar cheart am seo rá ach Sure, aber laat. well, bí leannach rud éige na dúirt meach an í hanna. Tá mé ceap go bhfuil sé gin sin na fírin na faoin gís. Ik heb haar sin. Well, dúirt sé gur chó den ag an eile an targad. Ja, wat kele hoekje ga. Niet nog missegus hissegus roosjes na meid. Yeah, sinna an laib. Agus go tuban tá cuman airgid ar róise le garad. Tá sé sin cinna íon eisteach nach bhfuil. Is cosúil gur amsa tá seansas fearr dúán na thuirtchuit ach fearir ní bheith mé an é dhéana. Well, má sé sin do rá. Ní hé a churbe. Tá méid súla páiste. Gus sábal a ddíir sin. Bhfuil tú cinnte? Níl mé a ché sé áileach. Cé an tair. Ní féidir lom rá, ní rinneis mé go héin fósa. In anam dé, Susie. Hí me goach cíal agatsa. Tusach go háirithe. Tá brón orm. A sola bhíonn tú tá mé inrá leis, ok, níl éon cheist fi sin. Ní sam cé deras me. An rud is mú atá chuirsteach armsan a nach mé an dú an na thuirtchuit. Cé gur mis an rá is fearr le ná. When you hin en rud is meas lumsa faoi. Ceach í bheit am hélig an síos mar seo. Tá dochar denta. Ach dad, maidir leis an dúán, tá dóchas hagin fós. Tá Janet arúna go ma. Ik neem me choorúna gus atá Susie. Ach tá tú níos fear ná an gnádan a nach chuil gail ar betha chula dad. Ní ceart éon bhrúchar ara. Se rá a Janet é. A chastór. Sure. An flein feidir agus tá bhil tú coppla euro mai mogan. Tá an láí rún am héna gana chu chuí cinnte. Ní bheith mo híime sa measc achtar lei. Sar nó ní achtanach me se. Nes? Smúgail go teige sin na higíre na léras na Róm. Ó jeall. Níos gaalaín an na gail héin bail í saoidir, de?
nach de session in se féidir. Tá bro an bhí sinna chéad, níl fis a lára go bhhaise. No baclis, Peter. Steg is sonnatá naib, ní amsa. Ach ní cheach me chuirt chusúsa na héidir sin is. Chéaráin, se bh tamó do chortaí. Chéarán, banistan na únta po seagaine. Cogáirtas le. Nálaí de haigú casan ar ganna is, ní muidir lí chodonna sin, you know? Tá sam. Mas mí net búristeach is bob nach se mé pentachuid agus chuine a chúpla ganna hún. Ha nóg se sin. Sin an dearcéil, se an droscéil ná le taige pó blacha. Mar sin héin, ní choir be hin pintaí. De chud a tam? Go maiid chuide. Scéal bheith Jack? Bhí me caiise se réir, tu tá chu maigad. Ca se go do chrí héna agus crídil in bocht bristin í. Be se techt bhile faoin ála stoi? Ní bhéh, Tá sé gur brúin go anóige ach ní sam. Tar sanna de. Ach mar sin héna tam, nar fiú a sin nólaí. Creid bh mé bhide, ní láit ar bích gur bhrála a bheithach le arágeal. Ach ní sam, ní dóin go dá se. Tugann do chás, Díocht leis gramid chuir bhiriske. Dé mé sin. So fe mé nach sa popú. Gur mágad tamach, ní bhaid mé an nocht. Well, ícinn se beidir. Se, Peter. Déir si go bhfuil si súl. Susie. Rud ágans nach féidir lethe. Go dtíireach. Tá sé sin trothil go mánach bhfuil. Gréid an tú. Ní shredim. A ceart is féidir le mí dhéanú. Tá sé sag mám. Ní bheith mééis de breisich se a chorbe marach mise. Cin fá? Mar geall armsa tá dead time. Mise a gartaige. Nis fáin is nó me Janet. Ní arts tá locht. Mar a chasa... Bheith Nancy Mari aige. Nach fíor go me. Tá Nancy sláán. Agus tá dead a bhí le bháis. Mar geall armsa. Tá mise chud anna céine leis. Na bí caint mar sin. Ní mar a chéile an dárad a chorbe. Bhí tosa ag gar duine cinnta hábhailt. Seaasdói. Agus an is féidir am dead héine hábháil. Má thugam dohandó. Ja, well, ní has an tein duine tan anna sinnéana. Is go maidí go me. Mach rudí chu donna sin gáil fia. Tá neart daoine ar a cheartate gomach mu a bháid níos fear as gaiiresa. Gyddiapa. Offer te check out nu? Ja, Marta. On das. Gaat je go just een pinwart? No, in your husband actually. We shall have fries. Oh, Ronnish. Ja, wie? Gittert. Oh, fang weg me. Dat u krijgt edig nog het in. Ik ga een maagelijkje. Ook een town gaan je had een kaarten. Gaat je go de poig maar radio, snap je? Kijk hier al. Dan heb ik goed gemaakt dat mijn kaart voor ze. Niet actually. Ergens een giet. De keer waar ik mensen hoog in het hergen zijn. Wat kele hoog je gaat? Agus doet makelaar Rory Grosh en het hergen de muska. Wat gaat er hier zo? You know, het is just de eentag. Dan maak ik al hard een guntie ding. Ach, Foos. Gaat het door sinds al je te doen die dipper heen. Just één is je niet in een roosje. Ik beter om dan dat je soort allemaal. Just doen erin, okay? Tá ma. Glacham le a chéine. Tá sagam nach ra sé éascart. Sa gin an héanaan rud céanna. Tá sé difriúil lamsa. Tá sa muinin. Domach mo chrí a tasol, le húchaneáil beo. Siúr na chuid agus fáilte. Ach amach dúin a tasol ó marsa, gana dí grástar. Ní bhean an anna a thuirteo. Ní bhach sé go bhisneach
Gur an míle maith bhar a bhí an dinner sin go chála. Tá mé anbuachtíh tá si tríéis an áilte chorón. Ar cef an nachcuideach muid fáice rúta stór na habide. Agus man go an chócaí go deí máile flisin. Détá rá. Chean stór le go tí sin má fér, sódach pain té. Glána mis so sé sin ebá. Ach mar rinne to sin duine, déna mis an glána sós. Leanna, dhéana chálas leis sin is bhaach. Ach tá mé gurí cúna hort. Tá samach bhfuil sa tá máile chéileachcha sí choú timp na háite se. Pagamach, ach mar a bhiste libh ní bhéon ta an tá mé lá go béil mar atá. Lí mé si a brenner an telefíe fan tamlín. Ok. Rúda bethgras tú hain, dú hain sa máile sa teach se. Gurma, Carcador, slána gif. Slán go fáil stór. Sí le féidir nach ítach go deon fér a bailile ír. Agus nach chorní bhíon tá dear go bhfuir muide. Sí eola bhile détárá, cem bhí ach ní ró seachar a béine chuir na chuisle méí. Bhecinn tú sin inis. Garan se féidir go bhéta muide bóla líne agus a scíla gan na hótelir fé coppla láile cúnatí. Ha? A eola bháile ní teachtíí a chu sé hííocht sáb. Nach na farras do muide a féidir. Gus nach tú hééis rá go te th cína leog. A tá samach tá sean sóháil agus ará sé síos, a réite ngóchan seo mí cheartúla said? Ar sta tú féidir beh céart, ce goch mí cheart. Tá mis sin is tasaí bailúna tócans. Trí í hótele féidir agus ein díine ar bháin ar 9 euro. Chaine bheits tain. Yes, I'm in. Hi, rug me wall se. Cat sa jewla tar siúlad. Tá cean an léon utóca. Tá si sin de mhála le fata. Rinne mé darmdí de chaúach. Ó airí as má bhean. Bhí mé caiint a dad níos luthe. Dúirt mé leis nachhain mé chun dúán na chuirtó. Ní le nach tusanis. Janet, le a hell ní féidir lom. Cén fá? Ní éitin. Ó, bhí an ginmhil antasáis fóbia am rih rochtóirí agus procedures agus na seomrí sin. Rinne tú an tásdal gan éon stró. Ní mar a chéile é. Ó bhí tú an anna dhéanú ar bháil a tain. Ach níl tú an anna dhéanú ar bháil duine eile. Ní higann tú tada. Ó bhfuil ná déine mar sin. Ach ná ceap gan éanaí mise i áite. Agus ná ceap nach bhfuil mise chun inseach de dhead fu chud breaga. Ach, cin wahas a dhéana sé. Tá sé tí go leor mar tá sé. Tá ceart dat. Is cum lom ceir de dhéanaan tú Susie. Ní bhfuin sé lom. Jason, ní féidir brehan am rá bín siad málaí gcónaí. Sceich amach satsa? Mar tá deach níos meas a bhós. Susie, ceart leor. Dam sé seo. Tá cean sin fór, if mé cean No, sé ceart leor. Ceart a hála? Tá mé treidir den Kims. Cé? Jason, de mecht ahar a fáilháis. Agus fis agad gur tú nána a hábháil, cé go meach seans beag an go me sé contúirte go tain. Se? An dhéan háid. Ní mis an is fearlis an ceisian ar aigart. Níl gailid am a hénigs má ahar óhá. Ach dá meach. Bhí mis a tí ó bháin, agus bhí ar ma ahar foiíirtam. Marach sin bhain éis básáil. Tá mé fi chomín ag ar gaisin. So dhéan háid mar sin. Níl sam. Méid sin drofrodí déantaige. Ní bheith man an ahhad ó go dó. Tá bránam, cai mé dul go lú. Bhí sé ceart leor? Níl sam. Wel, tú sástanis nar a seán. Tá go fólar inchuí. I cheaptas mar írin mar sin hééis go leis an teach sin ríist. Níle sam, í chur an tad a ar an psycho sin. Na be chum melodramatic, Vince. Tá Max sound. Oh yeah, lad allen. Dúrach an cinnal duine hestí mé a bheith nach choníile a virginín. Tá anam ser bheic le blianta. Bhaid níos fuidir na chuile agaí.
Sled essa. Cóéis agus go runsaí sé feartíín na hachéin. Mas rud a go runsa bhí fáid cín leis. Ní an se bhd mar se díomh hana. Go fád is óid. Bhecha san faoi. Well, céir faoi Daniel mar sin. Bhfuil tú rá nar hála sé sin? No, tá rudí cinint mí cheart leis, cínte. Le Daniel nó le Mac. Cé tú gceistad? Bhí Mac sound nó go chas sé Daniel, gus Nancy go mai cenne. An sin chun berte go crackilte, gus don sé Daniel díirech sa rág sé Rossnún gan táisc nátórisk. Chorach sé cuiimú. Jeez, Katrina, sin mar grifór. Ná car is sé gomráil sin headcase sin. Hín tá a míart le Mac. Oh, is dat noch tosan na cóí. Da noch. Céim fan ar an tú a joid mar sin. Sure. Buach sa dia tá tún seo. Tá muine leat a tataisteach an seo. No dé an éisnú nú mat right. Brenna, tá sam grúdí éisteach don tam. A chu me sa goú ní vitin súsí amsa bhfuil hiice céir fá. Nú mé ar chluistá, just éime leat. No dé an catú éisteach le mar right. Thnig man tear bhil lesa. Tá mar rála a psychopath carty. Cháid siúim, Dún sin net bré go chum, right? Tá mar ráid watch doinar mus tug sí golóir tad. Lovak. Oh, bitch! Jason. Fan amachhaí. No, Jason, ó héna bhéh híos leis na mar. Éime leat, ná chu me léir na gardaí. Go dtí dail. Tá tú go donna céile le, ha? Rhaid a hei. Chael iawn yn ysgrifennu be mae bol yr oed. Wyt ti'n cacw o'r ŵr? Yn jeffer ta wael o'r dweud. Jeffer? Na chydda'n jeffer am. Na chydw i jeffer. Wel, slant yn frydan. Cryffolon, gobfloch. Spas yn eiri. Dwi'n siŵr beth dwi'n cacw o'r ŵr. Yn ffa. Gan i'm tîn. O, ni'n rhan yna. Mae'n bwydio ffwsgyd eich eich nid y gawntres. A ti'n gael gwrdd i stach yno. Dwi'n pini bygod sy'n tîn. Ni hapur i agor fecyn y lao. Cyn wa ergyd y hemwys. Ni fi'n poch i'r golosiwd. O, man o'n mynd ahal. Dwi'n siarad gyda o'r fe caint i'r gysyn yn y tatw gwmwyn alon. Ach, man o'n mach o'r oed i'r gosele. Fe charw ported. Cydys fiw o mae. Cydys fiw gwein yna. Nyr y tal lod yn y caete. Ys y caete. Chas o siffel ei dawd y dod. A nhw'n nid ys y gornod i be. Ach, William? Man yma taen yr gargon gos. Gwyn mi se. Mi sy'n cael ei hatu fe yn o'n overtime ar y boed fi'n. Mi se tat ar y defension. Weet je goed hoe? Ach, niet hoe dat boeltje le eltje. Ach, misje. Hi, Susie. Call me Larry. Okay, ceir galore. Las tú hemwys. Yna i bili le ni cyrra ti wele. Ha? Yna Gaus mo dyan nung, Marja. Yna ti wele. Oi, mis, ha?